Bonjour les filles, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Je suis très contente d'être avec vous aujourd'hui avec cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui les filles, on va faire une fille ou bien une femme, elle a acheté une machine ou bien il a une machine broder de simple fonture. Donc la dernière fois il m'a vu faire travailler avec Liu. Donc Liu. Liu, c'est ça. C'est ça Liu qu'on a travaillé la dernière fois avec. On a travaillé sur machine passable. Donc ça c'est Liu de machine passable. On a travaillé avec. Il m'a dit comment on peut faire le même travail avec la machine broder et avec Liu. Donc Liu, machine broder, aussi elle a un U. Donc un U, mais c'est un peu plus différent que l'autre. Mais il fait aussi le même travail. Donc il fait la même chose que l'autre. Voilà, il fait ça. Ça qu'on a fait là, ça se fait avec. On commence le jersey comme l'habitude. On travaille, on monte quelques rangs de jersey. Et là, je vous montre comment. Donc la densité. Donc on commence le jersey comme la densité 4 ou 5 comme on veut. Et après, moi j'ai mis 8. La densité 8. Et je mets mon chariot à gauche, comme cela, comme je fais là, pour travailler avec Liu. Donc on met le chariot à gauche, et là on fait ça. Voilà, c'est là. Ici, ça c'est pour sélectionner les mailles. Donc c'est pour sélectionner les mailles. Je fais un tour. Voilà. Un tour. Quand on fait un tour, tous les aiguilles sortent. Voilà. Et là, on monte le Liu, 12e chariot. Ça, c'est le chariot principal, le grand, c'est le chariot principal. Et ça, c'est le chariot qu'on fait les petits motifs avec. Ou bien à jour. Voilà. On va faire 2 rangs. Voilà, 2 rangs. Et après, on va travailler avec l'autre. On va faire 4 rangs ou 5 rangs, là, comme vous voulez. C'est-à-dire, on monte un peu, on s'éloigne. Si on veut, on s'éloigne. Si on veut, là, à côté de l'autre, on fait juste 5 rangs, ou bien 6 rangs, 4 rangs, là, comme on veut. Voilà, ici, j'en ai fait 8. Ou bien 10, mais vous faites comme vous voulez, c'est-à-dire c'est là où vous allez trouver regarde, là par exemple, moi j'en ai fait 20 et 20. Donc on va faire 20, on descend le chariot, on descend le petit bouton là, celui-là, on le descend, on fait le jersey normal, comme on a commencé. On fait 20 rangs. Attendez, 10. Voilà. Je monte juste un petit peu. Moi, là, il faut compter comme vous voulez. Soit 20, soit 10, soit 11. Là, comme vous voulez. Regardez, moi, juste il va devenir comme ça. Et après, comme je dis, je monte le petit. Je vais sur la gauche. Et après, je tourne cet bouton. Et je fais un rang. Juste pour sélectionner les mailles. Et après, on va faire 2 rangs avec ça. Voilà.
très facile. Donc c'est pas difficile du tout. Voilà ce qu'on a fait, ce qu'on peut faire. Ou bien on peut faire aussi 3 rangs, ou bien 4 là qu'on veut. C'est-à-dire c'est nous qu'on choisit les rangs qu'on veut. Ça sera comme ça. Voilà. Et là moi j'en ai éloigné un peu. Et là ça reste le choix de chaque personne. C'est-à-dire on veut faire 3 rangs, ou 4 rangs, ou 5. Et là moi j'en ai fait peut-être 10, 11, je sais pas en tout cas. Ou bien 11 je crois. Et là vous faites comme vous voulez, c'est-à-dire 20 rangs, ou bien 4, 5. Là ça reste le choix de chaque personne. Voilà. Pas très difficile, pas difficile du tout, juste c'est ça, il remplace le you. Mais ça la carte sans rien. Donc ça la carte. Il y a pas là la carte elle n'est pas sélectionnée ni rien, donc on fait juste avec les 2 chariots, on peut faire ce petit truc là. Voilà. Donc la carte elle est pas sélectionnée comme je vous dis. Si on veut faire sélectionner la carte, c'est d'autres choses. Donc aujourd'hui on n'a pas fait, on peut faire juste avec le chariot, le grand chariot, c'est-à-dire le chariot principal et le petit chariot. Voilà. Je pense que la dame sera peut-être satisfaite, j'espère en tout cas qu'elle sera satisfaite. Et une dame elle a demandé la machine RK, donc RK 40 je crois. Les RK et le Brother c'est presque les mêmes. Il n'y a pas beaucoup de différence entre le RK et le Brother. On commence les mêmes, les boutons les mêmes, juste quelques détails, mais c'est pas trop, il n'y a pas beaucoup de différence. Voilà. J'espère que ça va l'aider. Bon, si on fait le jersey, comme je vous dis, on travaille tranquille. Avec juste comme je vous ai montré, on commence, je monte les mailles, après on tourne le fil sur les bon. Je crois que cette fille elle sait commencer les jerseys, juste elle voulait faire ça je pense, ou je sais pas, en tout cas elle a posé plein de questions, mais bon j'espère que ça va l'aider un peu. Voilà. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصحة عيدكم وعيدكم مبروك، وإن شاء الله تكونوا في صحة وصحة وسعادة إن شاء الله، وهذا العيد إن شاء الله وهذا الأعوام يفوتوا علينا بالصحة والسلامة، ويفوتوا علينا إن شاء الله ربي يرفد علينا هذه المصايب الدنيا إن شاء الله يا رب العالمين. هذه المصايب راهم يطيحوا من كل مكان إن شاء الله. ربي سبحانه وتعالى ما يعذبناش بالذنوب تاعنا اللي نعملوهم في هذه الحياة ان شاء الله يا ربي يا رحمن. وكاين اخت من الاخوات يعني هي فرنسيه، ولكن سقستني كيفاش نخدموا على البرودر هي سهله، وقالت انا كيفاش نخدم على شافتني كيفاش خدمت المره اللي فاتت. هي عندها الماشينات تاعها هي برودر، ولكن قالت لي انا كيفاش نقدر نخدم الخدمه اللي خدمتيها باليو، يعني بهذا هو اليو 70. قالت كيفاش نخدموا اليو في الماشينه هذه باليو، يعني ابولي فخ بغات تخدم خدمه كيما هذيك اللي خدمناها، ولكن على الماشينه هذه يعني في هذا الثقب هذا، ولكن قالت لي كيفاش نقدر نخدمها باليو. يعني هي شافت تاعنا وعجبتها هذيك تاع الباساب، عجبتها الخدمه عجبتها بزاف، قالت كيفاش تاع ربيع جاتها تاع ربيع، وجا هذا الوقت مازال برد. حنا هنا في فرنسا مازال عندنا البرد، يعني رانا مازلنا لابسين تريكو، مازلنا لابسين فيستات حتى السمانه اللي فاتت، يعني شعلنا شوفاج، يعني مازال البرد. الوقت تبدل، يعني الوقت تبدل سبحان الله، يعني سبحان الله ربي سبحانه وتعالى يقدر يعمل ما يشاء، يفعل ما يشاء. قالت لي كما قلت لكم شافت الخدمه اللي خدمناها معانا في الباساب وعجبتها هذيك. قالت لك انا كيفاش هي عندها ماشينه غير كيما هكذا تاع برودر، يعني على جهه واحده، وقالت انا كيفاش ندير باش ندير الخدمه اللي خدمتوها ولكن على برودر،
يعني بغات ديرها باليو، قالت شتا هي الحاجه اللي تغبلاصي لي اليو، لخاطرش قالت لك باش ندير غير هكذاك بهذاك الكروشي جاتها شويه تدي لها الوقت. يعني اليوم انا نوري لها كيفاش بغيت نوري لها كيفاش تخدمها بهذا الشاريو الثاني، ولكن كما قلت لكم بلا ما نديروا الكارطه، بلا ما نسيليكسيوني الكارطه، بلا والو، بلا ما نديروا هاد البطونات، بلا والو، يعني غير بهذا الشاريو الاول والشاريو الثاني، يعني بهذا وهذا. يعني كما شوفوا كما قلت انا خدمت 5 سطور ولا 4 سطور، هما نتوما قلت لكم كيما تبغوا، يعني الا بغيتوا ديروا 5 سطور ولا 10 ولا 20 وين تبغوا هاد الاخرين وين يجوا، بغيتوا ديروا 4 بغيتوا 5 بغيتوا 10، نتوما وما بغيتوا هذا وين يجوا، يعني المسافه اللي تكون بيناتهم. هذه هنا يبقى الاختيار لكل وحده منكم، ولكن انايا اليوم غير درتهم على 10 ولا هكذا باش نديرهم كيف شفتوا، غير باش يبانوا لي كيف يعني ماشيين لا بحسب ما والو، ما حسبتش لخاطرش هذا غير شانتيون. ودروك شوفوا البنات نديروا الجرزي على نخدموا بالجرزي كما راني نخدم مثلا هكذا، ولكن نفوت الماشينه هذا الشاريو هذا نفوتو على اليسرى هكذا، نفوتو على اليسرى باش يدير لنا باش يخرج لنا العيون، باش سيليكسيون العيون هكذا نديرو هنا في هذا المكان باردون، وندير هكذا فوت خطره هكذا، نفوت خطره من نفوت خطره يخرجوا لي هذو العيون، كل وحده تخرج، وحده تبقى لداخل، يعني زوج وحده على وحده يعني شوفوا كيفاش يخرجوا. هذو هما اللي يديروا لنا هذا الثقب هذا. ودروك نجيب الشاريو الثاني ولازم شفتوا هذا البنات هذا الحدايد هذا الحدايد اللي راهم ديرتهم هنايا، هذو زوج لازم لهم ديروا زوج باش الشاريو هذا يطلع فوقهم من تفوتوا، والشاريو الثاني فاش يطلع فوقهم فين هنا هنا شوفوا هنا بين دايره وحده وهنا دايره وحده. هذو الحدايد كاين اللي ما يسربوش بهم خاطرش ما يعرفش باش يسربوا، هذو يسربوا بهم باش نديروا فوقهم هاد الشاريوات، خاطرش هذا الشاريو هذا يروح حتى لهنا وهذا الشاريو يروح حتى لغادي. يعني هنايا دروك شوفوا البنات انايا فوت هذا كما قلت لكم فوت سطرين، هذا هو سطرين نديروا به الثقب هذا، شوفوا هذا نديروا به كيما هكا يدير هذا اليو، هذا هو اليو، الخدمه تاع اليو هذا هو الخدمه تاع هذه، هذا يدير الخدمه تاع هذه. فوالا هنايا ندير سطرين، من بعد نرجع الجرزي البطونه هذيك اللي طلعتها الساعه هذه اللي درتها هنا في التيك، دروك نرجعها في الجرزي وندير مثلا 10 سطور ولا 4 ولا 5 حنايا وما بغينا. نديرو جرزي هنايا نديرو الجرزي كيما راني درت هكذا. انا هنايا شوفوا كيفاش فوالا هذه هنايا كيما قلت لكم غسل الاختيار، الا بغيتو ديروا حتى لهنا وديروا هذا الثقوب ولا ديروا طلعوا ولا ديروا تكبروا ولا المهم نتوما هنايا يبقى لكم الاختيار. نرجعوا على اليسار ونديروا هذه بان سيليكسيونو العيون باش نخرجوا هذا العيون وحده على وحده، ومن بعد نديروا سطرين باليو
هذا يولي في بلاصه اليو، يعني هذا في بلاصه اليو من غير كرطه، من غير بطونات هذو كما قلت لكم، من غير والو، غير هكا هي وهو وياه يرجع لكم عين على عين هكذا. هنا نرجعوا نديروا الجرزي